Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Saudara, marilah kita baca surat Fatihah untuk Kiai Soleh Darat, penulis kitab yang kita pelajari pada malam hari ini. Lahul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya, kemarin kita sudah membicarakan haji, hajinya Nabi Ibrahim yang karena kehendaknya sendiri, dan hajinya Nabi Muhammad yang karena bersama-sama dengan Allah yang menghendaki. Itu berbeda, dan bagaimana Nabi Ibrahim hanya berhenti sampai di langit ke-7, Nabi Muhammad bisa sampai dekat sekali dengan Allah. Sekarang kita lanjutkan. Bismillahirrahmanirrahim. Mongko nuli mertelaaken Allah Subhanahu wa taala ing wektune haji. Faqala ta'ala al-hajju asyhurun ma'lumatun faman farada fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu fa inna khairaz zati taqwa wattaqun ya ulil albab. Setelah itu maka Allah menjelaskan waktu haji dengan firman yang tadi sudah saya bacakan. Utawi sasi haji utawa wektune haji iku pirang-pirang sasi kang wis kinaweruhan mungguh wong ahli syariat, lan iya iku Syawal lan Dzulqa'dah lan 10 Dzulhijjah. Wakila sekabehane Dzulhijjah mongko dadi 70 utawa 90 dina utawa kurang kelawan iktibar naqs utawa kamil ing dalem saben-saben sasi. Mongko sapa wonge merdoaken wong iku ing atase awake nglakoni haji kelawan yen to wis ihram haji ing dalem jerone sasi haji, mongko aja pisan-pisan jima lan aja pisan-pisan nglakoni maksiat kelawan ngambung utawa nucup bojone ing dalem wektune ihram. Bulan haji atau waktunya haji itu adalah beberapa bulan yang sudah diketahui menurut ahli syariat. Orang ahli syariat sudah ngerti bulannya itu apa, yaitu Syawal, Dzulqa'dah, dan 10 Dzulhijjah. Ada yang mengatakan bukan 10 Dzulhijjah, tapi seluruh bulan Dzulhijjah. Maka jadi 70 atau 90 hari. Kalau dihitungannya sampai 10 Dzulhijjah maka itu 70. Kalau dihitung sampai akhir Dzulhijjah berarti 90 hari. Atau kurang dengan melihat apakah bulannya itu bulan kamil atau bulan nakis. Kalau kamil itu yang 30 hari, kalau nakis itu yang 29 hari. Maka barang siapa yang telah mewajibkan atas dirinya sendiri menjalankan haji, yakni dengan sudah memakai pakaian ihram haji, sudah berihram haji selama bulan haji itu, maka jangan sekali-kali berhubungan seksual dengan istri atau suami, dan jangan sekali-kali melakukan maksiat seperti mencium atau mengecup istrinya pada waktu ihram. Lan ojo nglakoni fasik, tegese aja nglakoni sakabehane maksiat zahir lan maksiat batin.
Lan ojo ana padha tukaran marang kancane haji ing dalem nalikane nglakoni ihram haji. Nah, jangan sampai juga berbuat fasik, maksudnya melakukan maksiat yang zahir atau maksiat yang batin. Jangan sampai berselisih atau bersengketa dengan kawannya sesama haji pada waktu melakukan ihram haji. Lan utahe barang kang wis padha nglakoni sira kabeh saking amal kebagusan kaya sedekah iku mongko yekti ngudanani Allah Subhanahu wa taala. Artine perintah Allah marang wong kang padha haji kapure nglakoni amal soleh, gantine nglakoni rofas, fusuk lan jidal. Lan male awe weruh tuhune Allah iku males ing amale kawulane, bagus utawa ala. Mongko to ati-ati sira kabeh mukmin. Sesuatu atau segala hal yang bagus yang kalian lakukan seperti sedekah atau lainnya, itu pasti Allah mengetahuinya. Maksud dari pernyataan ini adalah bahwa Allah memerintahkan kalian yang sedang haji untuk melakukan amal soleh sebagai ganti dari rofath, fusuk, dan jidal. Ya, di sini rofath itu berhubungan suami istri, fusuk ya tadi berbuat maksiat baik zahir maupun batin, jidal itu bersengketa sesama orang yang haji. Dan juga Allah memberitahu bahwa Dia akan membalas perbuatan hambanya yang baik maupun yang buruk. Maka hati-hatilah kalian wahai orang mukmin. Lantat kalane ana kelakuane wong ahli Yaman iku padha lunga haji tanpa nggawa sangu lan padha ngucap ingsun tawakal marang pangeran ingsun lan haji ingsun ing Baitillah lan netepi ingsun ing perintahe Allah. Ana ta ora paring ingsun ing atase sebentar ini mungkin ada yang salah tulis ini. Ya, jadi mungkin nanti saya cek 353 saya cek dulu ya. Ya, nanti bisa sambil ya, saya baca dulu. Orang Yaman pada waktu dulu itu banyak yang naik haji tanpa membawa bekal ya, mungkin tawakal begitu ya, tidak membawa bekal. Maka mereka itu naik haji dengan mengatakan saya tawakal saja kepada Allah. Nah, saya tawakal saja kepada Allah, nanti Allah akan memberikan kecukupan begitu. Dan saya menetepi karena saya melaksanakan perintah Allah. Maka pasti Allah akan apakah Allah tidak akan memberikan kecukupan kepada saya gitu ya. Maka tatkala tutuk negara Mekah mongko nuli ngemis ing menungso lan menawa-menawa tumeka tingkai marang nahab lan ghasab hakul adami. Maka ketika sampai di Mekah mereka karena tidak bawa bekal, maka mereka lalu meminta-minta atau bahkan ada sampai menahap itu merampok ya. Nahab itu
ya memaksa mengambil punya orang. Ya mungkin tidak sampai ke merampok ya, ngambil punya orang, atau ghosab ya. Kalau ghosab itu, kalau nahab itu mungkin orangnya tahu ya, kalau ghosab itu orangnya tidak tahu. Ambil hak adami, hak orang lain, hak anak Adam ya. Mongko sarane mengkono temurun iki ayat wa tazawwadu al ayah, tegese padha amriya sira kabeh ing sangu. Maka lalu turunlah ayat ini, yakni wa tazawwadu, berbekallah kalian sampai akhir ayat. Maksudnya agar kalian membawa bekal yang menjadikan kalian itu sampai kepada tujuan kalian. Mongko utawi bagus-bagus sangu iku sangu ingkang bisa ngreksa adoh saking ngemis, lan padha wedya sira kabeh ing ingsun. He wong kang padha duweni akal sampurna, aja wedi liyan ingsun. Bekal yang paling baik itu adalah bekal yang bisa menjaga orang yang haji itu dari minta-minta. Dan takutlah kalian kepada aku, kepada Allah, wahai orang yang mempunyai akal sempurna. Jangan kalian takut kepada selain aku. Yani artine setuhune menungso iku mesti musafir ing dalem dina musafir marang haji utawa liyane, mongko wajib saking amrih sangu panganan inuman tunggangan kang dadi bisa nekaaken marang sejane, lan malih mesti keduwe menungso saking musafir minad dunya ilal akhirah, mongko wajib amrih sangu kang dadi bisa nekaaken marang akhirat lan iya takwa Allah lan amal soleh lan mujahadah. Artinya manusia itu pasti ya suatu saat bepergian, apakah itu bepergian haji atau lainnya. Karena itu maka kalau pas haji wajib membawa bekal makanan atau minuman atau kendaraan yang membuatnya bisa mencapai tujuannya. Dan juga manusia itu akan bepergian dari dunia ke akhirat. Maka wajib juga membawa bekal yang bisa menyampaikannya ke akhirat, yaitu takwa kepada Allah, amal soleh, dan mujahadah. Jadi bekal itu baik perjalanan dunia maupun perjalanan ke akhirat. Utawi iki zat luwe fardu lan luwe hak tinimbang sangu kang dihin. Krana sangu kang dihin iku nekaaken marang karepane hawa nafsune ing dalem donya sedhela. Anapun sangu takwa iku nekaaken marang akhirat kang langgeng naimul mukim. Mongko ana amri sangu akhirat iku wajib ora kena tawakal, balik kudu mujahadah kelawan temen-temen. Bekal yang kedua ini, bekal untuk perjalanan akhirat itu lebih wajib, lebih fardu. Karena dan akan lebih wajib, lebih hak ya, lebih hak daripada bekal yang perjalanan dunia yang dulu, yang disebut lebih dulu. Karena bekal untuk perjalanan dunia itu menyampaikan kepada kemauan atau kehendak hawa nafsu di dunia yang sementara, sedangkan bekal takwa itu akan menyampaikan ke akhirat yang langgeng, yang abadi, ya, kenikmatan yang tidak hilang-hilang, tidak akan hilang. Karena itu lalu ini belum dibaca ya. Mongko ono amri sangu akhirat. Karena itu maka bekal akhirat itu wajib, tidak boleh tawakal. Balik kudu mujahadah kelawan teman-teman, bahkan ya harus bermujahadah dengan sungguh-sungguh. Lan ora padha ngerti ing manfaate sangu takwa angin ingkang wong kang duweni akal kang sampurna. Ya, tidak ada yang tahu manfaatnya bekal takwa itu kecuali orang yang mempunyai akal sempurna. Arah mengkono ngendika subhanahu wa ta'ala wattaqun ya ulil albab. Anapun liyane ulul albab mongko ora pisan-pisan amri sangu takwa
balik ingkang den angen-angen namung isine wetenge lan enak badane lan jima. Karena itu Allah berfirman, bertakwalah kepadaku wahai orang yang mempunyai ya lub itu bisa hati bisa akal ya. Inti dari manusia itu lub. Sedangkan yang lain orang yang bukan ulul albab itu sama sekali tidak mengerti kalau harus berbekal takwa. Bahkan mereka karena yang dipikirkan hanyalah isi perut, enaknya badan dan hubungan seksual. Mongko Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ana ing dalam zaman jahiliyah ana pasaran ing dalam saben-saben mausimul hajj. Sawiji pasaran namane Ukad, panggonane parek Makkah, negara Mekah kapindhone pasaran Majinnah, lan panggonane asfala Makkah kaping telune pasaran Dzul Majaz, panggonane ana ing Arafah. Ibnu Abbas mengatakan bahwa pada masa jahiliyah ada beberapa pasar ya yang berdekatan dengan musim haji. Pasaran yang pertama namanya Ukal, itu dekat dengan Mekah. Yang kedua Majinnah, itu di asfala Mekah, di Mekah bagian bawah. Yang ketiga adalah pasar namanya Dzul Majaz. Itu tempatnya di Arafah, jadi di sekitar Mekah semuanya. Saben-saben tahun podo pasaran ana Ukal mukim 20 dina min awali dzil qa'dah. Mongko nuli ngalih pasaran Majinnah 18 dina. 10 dina ing Dzulqa'dah lan 8 dina ing Dzulhijjah. Mongko nuli lunga pasaran Dzul Majaz ana ing Arafah. Setiap tahun mereka ke pasar itu ya di Ukad, mukim di sana 20 hari dari mulai tanggal 1 Dzulqa'dah sampai tanggal 20. Lalu setelah itu pindah ke Majinnah 18 hari mulai tanggal 21 Dzulqa'dah sampai dengan 8 Dzulhijjah. Mongko nuli lunga pasaran Dzul Majaz. Setelah itu lalu mereka pergi ke pasar di Arafah. Jadi mulai tanggal 9 ya seperti orang naik haji. Mongko tatkalane teka agama Islam mongko padha sengit ba'dul mukminin lamun lunga haji ngiras dagang ing dalam musimul hajj. Mongko tatkalane mengkono mongko temurun iki ayat arah nulak ing wong kang sengit ing tijarot ing dalam haji. Faqala ta'ala. Nah, ketika datang agama Islam, banyak orang Islam itu yang merasa tidak suka ya karena ini meniru orang jahiliyah ini kalau sambil haji lalu melakukan perdagangan, jual beli sambil haji. Mereka tidak suka karena itu tadi, itu pasar-pasar itu merupakan peninggalan jahiliyah. Mereka tidak mau haji sambil berdagang ya, di musim haji. Maka karena itu lalu turunlah ayat ini. Laisa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum فَإِذَا فَضْتُمْ مِنْ عَرَفَاتٍ فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِنْدَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ وَاذْكُرُوهُ كَمَا هَدَاكُمْ وَإِنْ كُنْتُمْ مِنْ قَبْلِهِ لَمِنَ الضَّالِّينَ ثُمَّ أَفِيضُوا مِنْ حَيْثُ أَفَاضَ النَّاسُ وَاسْتَغْفِرُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Ora duraka ing atase sira kabeh mukminin ing yen to padha amriya sira kabeh ing rejeki saking pangeran ira kelawan amrih dagangan ing dalam musim haji. Ya, jadi tidak durhaka bagi kalian wahai orang mukmin kalau kalian itu mencari rejeki dari Allah dengan berdagang pada musim haji. Lantat kalane wus budalan sira kabeh saking bumi Arafah sause wus wukuf ana ing Arafah mongko padha zikir sira kabeh, mongko padha zikira sira kabeh ing Allah kelawan maca talbiyah lan tahlil lan donga sause wis nginep ana ing Muzdalifah. Maka
ketika kalian sudah pergi meninggalkan Arafah, karena sudah wukuf di Arafah, maka berzikirlah kalian dengan menyebut nama Allah, membaca talbiyah, tahlil, dan doa setelah menginap di Muzdalifah. Olehira padha zikir ing Allah ana ing Masy'aril Haram lan iya iku gunung ing dalem akhire Muzdalifah. Ya, membaca zikir tadi itu di Masy'aril Haram, yaitu gunung di akhir Muzdalifah yang disebut Masy'aril Haram. Lan padha zikir sira kabeh ing Allah krana barang kang wis meruhaken Allah ing sira kabeh ing pertandane agamanira lan kaifiyate ibadah ira kabeh lan setuhune sira kabeh sadurunge olah pituduhe Allah. Yakti ana sira iku wong kang bodho ora weruh agamanira lan ora ngerti ibadahira. Ya. Dan zikirlah kalian pada Allah karena Allah telah menunjukkan kepada kalian tanda-tanda dari agamamu dan cara beribadah kalian semua. Dan sesungguhnya kalian sebelum mendapatkan petunjuk dari Allah itu tidak mengerti atau mengenai bagaimana agamamu harus dijalankan dan bagaimana ibadah itu harus dilakukan. Mongko keri-keri padha budalan sira kabeh ya Quraisy saking sekira-kira budal menungso akeh, artine padha wukufa sira kabeh awor menungso kabeh ing Arafah lan ana ing Muzdalifah. Krana Quraisy kabeh iku takabur ora gelem awor-awor wukuf marang wong akeh. Nah, maka kalau sudah selesai itu, maka wahai Quraisy, ini yang disebut khusus orang Quraisy, ketika manusia pergi, kalian pergi juga. Artinya setelah wukuf kalian, maka bercampurlah kalian di Arafah dan di Muzdalifah itu. Karena sebelumnya orang Quraisy itu takabur, tidak mau bercampur dengan orang lain, ya, orang banyak ketika wukuf. Lan padha nuwun ngapura sira kabeh ing Allah saking sira kabehane dosa, saking sekabehane, saya kira ini bukan sira. Saking sakabehane dosanira kabeh. Krana setuhune Allah Subhanahu wa taala iku zat ingkang ngapura lan ing dosane kawulane kang mukmin lan welas kasih ing kawulane kang mukmin. Mintalah maaf kalian kepada Allah dari semua dosa kalian, karena Allah itu zat yang memaafkan dosa hamba-hambanya yang mukmin dan berbelas kasih kepada hambanya yang mukmin juga. Yani artine setuhune iku ayat nulak marang wong mukmin kang padha sengit amrih fadol, tegesi rejeki nalikane lunga haji krana kuwatir lamun nyerupani tingkai jahiliyah. Artinya bahwa ayat ini menolak atau membantah orang mukmin yang tidak suka mencari rejeki ketika sedang naik haji, karena khawatir kalau menyerupai perbuatan orang jahiliyah. Mongko temurun iki ayat setuhune amrih fadl nalikane lunga haji iku ora dadi dosa, ora semono iku lamun ana ingkang narik marang lungane haji iku liwat jillah krana miturut perintah, lan malih ora dadi kurang amal haji sabab amrih fadl. Maka lalu turun ayat ini yang menyatakan bahwa mencari rezeki ketika naik haji itu tidak dosa. Nah, itu kalau yang membuatnya naik haji itu adalah lewat jillah, semata-mata karena Allah, karena mengikuti perintah Allah, dan juga amal atau perbuatan mencari rezeki itu tidak mengurangi amalnya haji. Nah, kecuali kalau niatnya dari rumah memang mau berjualan, itu tidak boleh. Kalau niatnya khusus
semata-mata hanya untuk haji, boleh membawa barang-barang yang nantinya akan dijual di sana. Anapun asale ingkang narik marang lungane haji iku ora Allah, ora lillah, balik krana dagang amrih donya, mongko ora wenang lungane krana saben-saben amal iku wajib arep lillah. Semongso-mongso ora lillah ya riya arane, lan riya iku syirik khofi arane. Artine amri rezeki halal barang-barang kelawan nglakoni perintah haji iku wenang, ora dadi ngrusak fadilahe haji ora. Nah, kalau dari semula yang menarik untuk pergi haji itu bukan Allah, karena dagang mencari dunia, nah itu tidak boleh. Tidak boleh, perginya itu harus semata-mata liwajillah, karena Allah. Ya, kapan bukan karena Allah itu namanya riya. Kalau riya itu adalah syirik yang tersamar, ya, sebagian dari syirik tapi tidak kelihatan. Tidak kelihatan syirik, kelihatannya amal, tapi sebetulnya niatnya tadi bukan karena Allah. Artinya mencari rezeki halal bersama-sama dengan melaksanakan perintah haji itu boleh, ya, tidak menjadi rusak fadilah hajinya karena itu. Mongko tatkalane budalan sira kabeh saking Arafat, mongko padha dikira sira kabeh ing Allah ana ing Masy'aril Haram. Artine zikir iku padha nuwuna marang Allah lan padha maca tahlil lan tasbih lan talbiyah lan tahmid takbir. Maka kalau kalian sudah pergi dari Arafah, berzikirlah kalian kepada Allah di Masy'aril Haram, ya, tadi di gunung terakhir dari Musdalifah. Artinya zikir itu dengan cara, artinya zikir itu ya memohon kepada Allah, membaca tahlil, membaca tasbih, talbiyah, tahmid dan takbir, ya, alhamdulillah dan Allah Akbar. Ora gingsir-gingsir oleh mengkono hingga kasih padang sadurunge metu srengenge. Lan ana wong Quraisy sadurunge teko Islam iku padha wukuf ana ing Musdalifah. Ora gelem wukuf ana ing Arafah lan ngucap ingsun ahlullah lan ingsun wong ahlul haram, ora metu-metu saking bumi haram. Lan sengit lamun wukuf kumpul menungso akeh lan menungso kabeh wukufe ana ing Arafah. Janganlah berhenti kalian membaca tahlil, tasbih, talbiyah dan tahmid itu sambil berdoa sampai terang, ya, sebelum terbit matahari. Dan orang Quraisy biasanya sebelum Islam dulunya itu pada waktu wukuf, mereka wukufnya itu di Musdalifah, tidak mau wukuf di Arafah. Mereka berkata, kami ini adalah ahli Allah, orangnya Allah. Kami ini ahlul haram, penduduk tanah haram. Nah, maka tidak boleh keluar dari bumi haram. Dan mereka tidak suka kalau wukuf berkumpul dengan orang banyak, yang pada waktu itu orang banyaknya wukufnya di Arafah. Lan tatkalane teko agama Islam mongko den perintahi Quraisy kabeh kapure wukuf ana ing Arafah, awor wong akeh. Nah, ketika datang agama Islam, maka mereka diperintah untuk wukuf di Arafah bersama-sama, campur dengan orang-orang lain. Tidak boleh lalu menyendiri, ya, karena mungkin merasa lebih lebih mulia atau bagaimana. Mereka tidak mau campur, itu tidak boleh. Mereka bagaimanapun harus campur dengan orang-orang lain. Ya, saya kira sampai di sini dulu karena ini makna isyarinya cukup panjang. Jadi kita berhenti sampai di sini dulu. Marilah kita membaca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kurang lebihnya saya minta maaf. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.